Hai teman-teman, di video Tata kali ini Tata mau belanja mainan langsung di agen. Kita lihat keseruannya ya, banyak banget pilihan-pilihannya loh. Nggak hanya mainan pula, tapi banyak perlengkapan sekolah, perlengkapan yang lainnya seperti jepitan, kunciran, dan segala macamnya. Lihat keseruannya ya. Lihat deh, Tata sampai bingung ingin membeli apa karena terlalu banyak pilihannya. Guys, aku beli ini teman-teman, kita mau bermain balon. Balon apaan tuh? Balon air-airan gitu, tapi balonnya ada banyak. Itu gambar apa itu? Ini gambar kucing. Kucing. Iya. Yuk kita buka, kita mainin.